Pamiarsa, kasus COVID-19 nasional ring tanggal 9 Januari warsa 2022 kauningin nincap saihang ring rahina sadurungnyane. Inggih punika kantos 479 diri. Pawewehan inucap kauningin kantos langkungan 500 diri. Menurut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kantos ring tanggal 9 Januari warsa 2022, pasien kenak kauningin maweweh. Nglangkungin kawentenan kasus anyar, kahanan pasien kenak maweweh kantos langkungan 200 diri. Indik pasien padem sangkaning COVID-19 ring sor kawentenan rahina sadurungnyane inggih punika nem diri. Anut ring data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 521 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 4 yuta diri. Kantos ring tanggal 9 Januari, kauningin pasien kenak wenten 211 diri. Dadosnyane wilangan pasien kenak langkungan 4 yuta diri. Ngeninin pasien padem maweweh kalih diri. Dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 100.000 diri. Salami pandemi nglimbak daweg bulan Maret warsa 2002 dasane lintang. Indik wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 6.000 diri utawi 0,1%. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.